Mutwe we lyashi ninshi nalapitulukamo. Kichwa ya neno seke ntarudiriamo. Pantu ningishiba ati juu nesha juu asema ifi fya Lesa fyena ibi bya Mungu byo tafyumfwikika mu bushiku bumo fye abishikirikikake tu mushiku kano moya fye wafilandamo mpaka tu unabisema elo waisapitulukamo kisha unakuwa tena elo kurudiririamo kulapitulukamo fye Tena kwanza elo nomba omuntu kukurudiririamo. kuti atolamo nangu jo kamo sasa pengine Mungu anaweza muntu anaweza kulokotamo ataka omutwe moya. we lyashi ubushiku bwa lelo Kichwa ya neno siku ya leo lelandila pa lubuuto n'enfimfi niko nasemea pa nuru na elo giza nakamutwe akakonkelapo na ka kichwa kaneno kakadogo kale kaliana kanapatia kena hapo. kalelanda ati kale nako kiko nasema ukwitolelako fye omutende urilokote yako tu salama omutende salama balautola banailokotaka omutende salama balaupanga banaifabrikaka omutende salama lesa tabumbilepo omutende Mungu ashikumbake po salama ninshi nga kyakuti twalabelengako mu malembo seke kama sema nawezi kusoma ako mumandiko mwalasanga ati mutakuta sema pa chitendekelo pa mwanzo lesa abumbile umuulu n'ensonga Mungu aliumbaka mbingu na dunia elo echipingo fye chilandila ati na Biblia vile nasema, nomba nasema isonde sasa dunia yali fye echinfulunfulu ilikuyaka tu desordre elo tamwali akantu nelyokamo na amukuku yake ataka kintu kamoya imfimfi giza yakupile pabemba washika ilikuwa kenesha funika pa bahari n'omupashi wa kwa na lesa mujimu wa Mungu waleshinguluka pamuulu wa meshi alianzaka kuzhunguluka kayulu ya mai elo nomba lesa aisamo nefintu ati Joseph kwena Mungu anakuwa ifi kuna vintu asema. fyankoserako panono ibi binenikuyeko nguvu chiteshani kidogo. pakuti kwena nifanye je echisuma juu chibeko kizuri kikuyeko nishibuku ndebelenga bushiku bwa lelo seke mustari lenu unasomea siku ya leo nishi ukutendeka ni shap, eh, mwanzo ekitabo kyakwe ekya- ekyakubalilapo kitabu yake ya kwanza ifishilwa fyonse fisano maverse yote 5 nalabelenga mu chibemba tasoma mukibemba ati ekitendekelo chapter 1 asema mwanzo chapitre numero 1 ukutendeka mwanzo pa chitendekelo katika mwanzo lesa abumbile umuulu n'esonde mungu aliumbaka mbingu na dunia isonde dunia yali fye echinfulunfulu ilikuyaka tu desordre Kabili. sasa tamwali akantu nelyokamo amukukuyakataka kintu kamoya imfimfi giza yakupile palibemba ilikuwa inesha washika yala mai n'omupashi wa kwa lesa na mujimu wa mungu waleshinguluka pamuulu wa alianzaka menshi kuzhingulukaka yulu ya mai elyo lesa atile sasa mungu akasema nakube ulubuuto kukuye nuru awe apo pene n'okubuuta Ndiyo, mpaka pale na kwabuuta kuangaza kuliangaza lesa amona n'okuti mungu akaona kusema ulubuuto lwawama nuru iko mzuri elyo lesa alekanya ulubuuto n'enfinfi na mungu akagawanya nuru na giza lesa ayinika ulubuuto mungu akapanga nuru akasuba jua infinfi yena ayinika giza yo akaipanga ubushiku usiku kabili bwaila na bukaingia elo bwaisacha na bukakucha ebushiku bwakubalilapo njo siku ya kwanza aleluya amen nomba ichi chipingo echi sasa hii biblia hii omwine uwachilembele ule liandika ishina lyakwe jina yake ni mose ni musa nomba Sasa. ubu bumose obu ubu bumusa ubu tafumine nabo kumyabo ashikutokake nabo kwabo bumose bwena bumusa bo ninshi Seke. ni bantu fye abalekala mu kyalo kya egupto ni bantu bale banazoekalaka mu inchi ya Misri ebamwinika eshina ti njo balimupangaka iwe inchi waba mu- mu nasema moses weye sasa unakuya nomba Musa uyu mose uyu sasa huyu Musa huyu muntu ni muntu uwasalilwe na lesa ule alichakuliwaka na Mungu lesa ali pamo nankwe Mungu alikuweka pamoja naye lesa ali namusontako omunwe wakwe Mungu alikuwa kanesha kumshontako kilole ichi yake chine echi iki kenyewe hiki ekyasunkile nomba mose njo kilisukumaka sasa Musa okuyalanshanya na lesa ati kwenda kusumbulia na Mungu asema lesa wandi Mungu wangu nimbomba naiwe inshiku ishingi natumika na wewe mashiku nomba mingi icho Sasa, ndefwa yako kile fye niko napenda kutu ngakuti Kama nakumonako minezi kukonako apo pene lesa na ena mpaka pale Mungu naye ati e asema ndiyo kanshifi kumbe hivi ubwafya takuli hapana mambo ichintu icho nalakwebako fye kintu kile mimi nitakuoneshako tu inelesa nshimoneka mie Mungu shonekanake. Elo takwaba umuntu uwakuti amona. Na kukalake na hakuna hata mtu anaweza kunyona. Elo ambone fye elo ashale umutuntu. Kisha ananyona hivi anabakia mzima. Kanshi Kumbe, ifi ulandile iwe hivi wewe unasema nalakulangililako fye inuma yanzi. Takonesha kotu mukongo yangu. Apo pene Paka pale Lesa ama nomba kulamulangililako inuma yako. Mungu anaanza sasa kumuonesha ko mukongo Mose yake. ali uwachenjela. Musa alikuwa kama mkalamushi. Apo pene Paka amba pale kulalemba anaanza fyonse kuandika fyalecitika. vile vyote vinaanza Nomba kufanyika. munuma Sasa mumukongo umwalemo nomo mula anaanza epa kona kwisamo nati jo pakwa kona kanshi sema pakutendeka kumbe pa icho mwanzo Lesa abumbile kile Mungu aliumbaka yali isonde ilikuyaka nomulu. ni bulongo na Elo nomba mbingu. aisalolesha noma Jo mukusambirira sasa fye kuangalia. ekusasa ngati Jo kwa kukuta sema. isonde lyena dunia yo yali fye echimfulumfulu. ilikuyaka tu desordre. Elo tamwali akantu Kisha, nelyo kamo. akukuyaka ataka kintu kamoya. Imfimfi yakupile Kisa, pali bemba ilikuwa kenesha washika. yala yulu ya bahari. Elo nomupashi wa kwa Lesa Na mushimu wena wa Mungu yo, waleshunguluka pamulu wa meshi. Alianzaka yulu ya mai. Nomba Sasa, pantu kwali echimfulumfulu. jo kulikuyaka desordre. Ichi chinechi Hii elo ndio wewe. nemfimfi Sasa na giza. iyafurire pano isonde Ile ilikuwa isha kuyala pa fyalengele Lesa Bilifanshishaka ukusitwalirira mu bumi bwakwe. kutokuendelea mu maisha yake. Pantu Lesa Juu Mungu aleplanako mu bumi bwakwe alianza kupangaka ko maisha yake. ukubumbako ifintu ifingi. Kumbako bintu bya mingi. Nomba pamulandu fye wa chimfulumfulu Juu tu ya desordre elo nemfimfi na giza. eyalengele Lesa Jo kwena ilifanshishaka Mungu. ukufila okutwalirira. Ashinde Nomba kuendelea. kwaisa ashala fye Sasa omulu kunakuwa tu kubakia nesonde. mbingu na Nomba dunia. isonde Sasa dunia yashala fye empty. inabakia tu Tamwali hii. akantu Amukwaki nelyo ataka kamo. kintu ataka moya. Icho chine icho Ike kenyewe nomba kile. Chaisa mchinga Lesa Sasa kinakuwa kumwampeshe Mungu ukushitwalirira kutokuendelea. ukushibumbako egeni Kutokuumba fyonse tena. fyo aletontonkanya omwine Vyote okupanga bila pano isonde. alianzaka ye mwenye kuwaza kufanya Elo papa nomba dunia. omwine Lesa Jo sasa ye epa mwenyewe kwisa Mungu. ikala. Jo anakuwa kukala Kanshi sasa. Sasa chite kumbe, shani tafanya che pakuti ubumi bwandi juu maisha yangu butwaririre. iendelee. Ichi chintu Hiki kintu chiransambirisha ifintu ifingi. kunanifundisha Chimo vitu chine mingi. na kuri iwe. Pamoja na kwako wewe. Iwe mu bumi bobe Weye mu maisha mwalisula yako. fye mfimfi Munakuwa tu giza. mwalisula fye mfimfi. Munesha yala tu giza. Elo egeni mu bumi bobe Na tena mu maisha yako. mwalisula fye chimfulumfulu. Munesha yala tu desordre. Nomba tamuli akantu. Sasa amuna taka Ifintu kintu. fyonse Vintu vyote. nishita uletwaririra. Seke awendeleye. Ulifye nawimina panchende imo. Huko tu unesha shimama No kwa twarira fashi moya. kuntanshi. Kwa chipo kuendelea kumbele. Nobwekera nangu Kwa kunuma. chipo hata kurudia kumukongo. Icho chintu icho Iki kintu iki. nishi chikakulenga Seke kitakufanyishaka. ngata utorelepo amano Kama ulokote kwa nishi chiri. ukafa omupina Seko takufaka mashikini. notwarirapo mu Kwa bumi. chipo kuendelea mu maisha. Elo Lesa isamina tikanshi Ndio ntite sasa shani Mungu anataka lelo. kushimama sema kumbe leo Apo nifanye pene, che, paka pale. amano ya isamwisa nomba ti. Akili na kwa Kanshi kukuya, sasa sema nakube kumbe, ulubuto. Kukuye nuru. Ati apo pene Asema paka nokubuta pale, na kuangaza kwabuta. kukangaza. Ekyalengele Lesa no- Ndio Lesa nomba. kilifanyishaka sa Mungu. Ukwishiba ati Kujua kanshi sema, lelo kumbe leo, ifi kwabuta Hivi ifi kuna angaza hivi. nalapangako Mimi nitafanya kubeko nefisaniko kukuyeko na ma au ifisaniko kukuyeko na miangaza apo pene paka pale pamulandu wa lubuto juu ya nuru. Lesa Mungu aisa abumbirako nefisaniko ifyalekanalekana. anakuwa kuumbako na mamiangaza ya kwa chana chana. Ulubuto elwalengele Lesa Nuru njo ilifanyishaka Mungu ukubumba akasuba kumba jua ukubumba omwenshi kumba mwenji nentanda na manyota. Inshita ulubuto talwaliko Ile sa nuru ifi haikukuyake. fyonse ifi Hivi vyote na fyena hivi, tafyaliko na vyo bikuku yake n'omupashi wakwe na mujimu wake tasangira pakwikala ashikupatake hata pakwikala. ninshi Seke, waleshunguluka fye pamulu wa alianza tu meshi kuzhungulukaka yulu ya inshi maji. taisapanga olubuto Ile sana kwa kufanya apo nuru pene mpaka pale, ninshi seke, amba kulatwarira nomba anaanza sasa kuendelea ebisaniko fyonse fyabako mamiangaza yote nakuya akasuba Jua, omwenshi mwenji nentanda na manyota. Nomba Sasa, mu bumi bwesu ifwe Mu maisha abantunse yetu shie banadamu nga Kama tamuri ulubuto amuna nuru ninshi nomutende seke na salama tawakabemo mu bumi aitakuyakamo mu maisha yako. Echo mulemwena Jo pale twapisha enshita mukulumia, itali tunapitisha wakati tulachula fye Tuko paka na tulapepa teswa. fye Tuko paka ulubuto na omba. taulabamo. Nuru aikala Nomba lelo Sasa nalakweba leo, kanshi mimi ulu lwino olubuto kumbe hii nyewe nuru hii chinshi ni nini? Ulubuuto ulefwaikwa mu bumi bwa Nuru muntunse. ile inalombewa mu maisha ya Abasambi mwanadamu. bakwa Lesa Banafunzi ya Mungu baikeleko ubushiku bumo balikalaka siku moja hivi ninshi apo seke pale ubufumu bwa bena Israeli usulutani bwa bwali Baisraeli ubwakakwa. bulikuwa bunesha fungiwa. Nomba Yesu aisaminina Yesu anakuwa kushimama. ale eba abena Israeli n'abasambi bakwe ati Anataka kuoneshaka Baisraeli na banafunzi Inshita yake nomba asema, wakati ya sasa palama. inakaribia Kanshi mwe Kumbe mwalapokela nomba obufumu bwa mu mulu, mutapokea sa ufalme wa mwalapokela n'omupashi wa mushilo. mutapokea na Roho Apo Mtakatifu. pene abasambi Paka pale epakwisa mwipusha Sio pakwa kumuuliza. ninshi Sike. ifi ulandile ifi Hivi unasema ninshi hivi. ni pali nomba Sike. obufumu bwesu buli n'okubweshiwa. Ni hapa sasa ufalme wetu itarudishiwa. Ati awe Asema hapana, pakuti obufumu bubwele ufalme burudie ichilefokwa pali Kile imwe kiko na mifaa ichakubalilapo ya kwanzia hapo pokeleleni mumpashi wa mushilo. pokeeni Roho Mtakatifu. Nomba uyu mupashi wa mushilo Sasa uyu Roho ena Mtakatifu. ukesaba olubuuto Ye atakuya sasa pantu nuru. umupashi wa mushilo Juu Roho Mtakatifu. wena mulilo. Ye ni moto. Nomba nga aisa pali iwe Kama anakuya pako ninshi abe ekisaniko nomba Sike akuye sasa mwangaza, aba nomba ekisaniko anakuya sasa mwangaza. nomba ekyo kisaniko ekyo Ile mwangaza ile ekikalenga nomba iwe Kyo itakufanya ukwishiba sasa wewe kinshi kukua. ulingile okuchita nomba ku bumi na ni ku ntanshi ya nini bumbu. unafai sasa kufanya Kanshi maisha mwe. yako mbele. Kumbe wewe Ekyakubalirapo Kya kwanzia mukapokelela umupashi wa mushilo. kapokeye Roho Mtakatifu. Abasambi bayayikalako mu mputule wa Banafunzi. pamulu Banenda kuikalako mu chambre ya yulu apo pene mpaka pale bonse bayisaikatana bote banakuwa kubambana omutontonkanya omo wine mawazo moya tu. n'omupashi wa mushilo Na Roho Mtakatifu. epakwisa bekirira Njo nomba. pakwa sasa kubashukia sasa. Uyu mupashi wa mushilo Uyu Roho Mtakatifu. ati ifyo ali Asema vile alikuya elo n'okumoneka kwakwe Akonekana ati kwake. alamoneka kwati ulubingu lwa mulilo alianzaka kuonekaniaka saa kimvuli kya ninshi moto pamutwe Seke wa kila pakichwa umo na umo ya kila muntu palemoneka wote, olubingu lwa palianzaka mulilo kuonekanikaka elo kimvuli kya alemonekerapo moto. nomba Aseke ako pale, kene ako kale kenyewe ninshi kale. kaisaba ulubuuto Kana kwa kuya ninshi mwangaza. abasambi Sasa bakwa Yesu banafunzi ya Yesu balenda enshiku ishingi banaanza kutembeaka ukwabula masiku mingi, olubuuto pashipo nuru, ekyalengele nangu cho okusitwalirira kilifanyishaka, na nangu kutupendelea, imbila nsuma na habari njema, tayasangilepo ukwakuya ni kwisa haikupatake kwa kwenda ni pantu wapi. olubuuto lwali Juu nuru taulabapo. ilikuyaka yakuyapo. Kimo kinene kuli iwe Pamoja na nomba kwako. ulu ulwine olubuuto Sasa, olu hii nyewe elulefwekwa nuru pa bumi bwobe Ile- nomba walachita shani Sasa utafanya pakuti je? olubuuto Juu nuru lufike fye ifike tu. nolu olubuuto Na hii nuru mupashi wa ni mushilo. Roho Mtakatifu. Nomba ifwe tuletontonkanyako Asa shetu kuna waza ifyakwisa chimfyanya pali buli obushiku vyakuya kuwinana ile siku. nomba Sasa ulupiya lwena makuta yo tatukwete hatuna nayo, ifyuma fyena vitu tatukwete navyo hatuna navyo, bati Lakini, amano tukwete akili ati buli tunayo, obushiku asema ile chishinka siku ifwe ya kweli, tukachimfyanya ishie fye ndio nomba tutawinana. tukakwanisha Sasa, shani tutaweza ukuchimfyanya je kuwinana? kanshi chifule pali nomba Kumbe apa inafai sasa pa chilabona umo Kila mtu wote. pakuti ubumi Juu bwakwe maisha yake bumuwamine imutengamanie chifwile ena Inafai yeye ukuipangira omutende kujipangia salama n'omutende Na salama. wo walayipangira omwine Unachojipangia wewe ninshi mwenyewe. kyakubalilapo Kile kya kwanzia iwe hapo, wewe. walabumba olubuuto utaumba nomba n'olulwi n'olubuuto Na hii nuru tetukwanisha okulubumba iwe mwine hauwezi kuiweza kuyumba wewe nomba mwenyewe. walalanshenya na Lesa ati Utasumbulia na Mungu Lesa asema, Mungu, tuma omupashi wa mushilo tuma Roho Mtakatifu. eze pali ine Akuye pangu pantu mine. ena Juu nga yeye, aba pali iwe kama nakuya ninshi pako, apo seke pene paka pale. elubuuto Njo nuru, ekisaniko njo mwangaza, ikilesanikirako ile isonde kona lyonse yako dunia yote nangu mzima. nga tawalekwanisha Kama hata uweze nangu nga tawalekwanisha hata kama ukwanzake kuweza nomba nga ena ali pali iwe kama yeye ko pako, ena lubuuto Yeye ni apo nuru. pene Paka fyonse pale. fyalefirikwa mu Vyote bumi vile bwobe vinaweza kushindikana kwa walamona maisha fye yako. Utaona fyamba tu binafsa kulakwanika kuwezekana. pantu ulubuuto Tu nuru luli pamo na iwe iko pamwe na weye. ekisaniko John Mwangaza, ikilesanikirako ile kuna bonse mwangaza abalefayo obumi bote bale obusuma beko nafata maisha bonse muzuri. abasangirweko Bote mu mafya bale yakalamba banajikuta mu mambo kano ya fye munene ulubuuto sana. ulwa Paka mupashi tu wa nuru mushilo ya Roho Mtakatifu lube pali bena akuye elo nomba papo, bengamonako ndo sasa ifintu bataonako bintu ukwaluka elo nomba fyabawaminako na vitu nabena bamba nabo kulasekako bananzako kucheka. ekintu ekilingire ifwe Kyo bonse kintu omushiku kile wa leero kinastahili shepo siku ya okutontonkanya. Ukulanshanya pa Mupashi wa Mushilo. Kuwazako pa Roho Ukupepa Mtakatifu, kuomba pakuti Umupashi wa Mushilo tu Roho abe Mtakatifu pali baifwe. akuye petu. Ifwe bantu Shie tatulingile nangu panono Hatustahili hata ukulaikala kidogo. fye ifi Kwanza fine tu ifi. kuikala tu paka hivi. Lesa atubumbile Mungu alitumbaka ukuba imfumu kuya ba nishi bafalme. ukumutekelako Seke kumutumikia fyonse yako. ifyo ena abumbile pano Vyote isonde. vile yaliumbaka papa Nomba dunia. pa fintu ifyabumbwa na Lesa Pa vitu vile vinaumbiwa na Mungu. kuli ifintu Kuko bintu ifyo abumbile vile aliumbaka ifyakulaenda vya mukasuba kutembea mu majua nefimbi na fyena na vingine na ifyo vyo. mwine Vile abumbile yeye mwenyewe aliumbaka, fyena filenda vyo fye kano ifyo ubushiku. vinatembeaka mpaka bushiku. Nomba iwe Sasa wewe, nga muli iwe kama ulubuto ndani yako tamuli nuru yako ninshi hakuna. nomba Seke sasa, ubumi bobe maisha nga yako. bwaliba ubwafisama mu Kama mfimfi nikaleke necha kuchema ukachita mugiza, shani utafanyaka pakuti je? ukengile Pakusema, mulya mu mfimfi ukaingie mule lelo mugiza, nokuyasendako na ubumi kwenda bobe kubeba kwa nokuyisa nabo maisha yako kuya pantu nayo. Yesu aebele abasambi Yesu ati alionyeshaka banafunzi mwalishiba akasema, ati munajua kasema uwo ubumi bwakwe buli ubwakakwa ule maisha yake ko ya kufungiwa nangu umuntu wo bakakile ubumi bwakwe wala muntu ule banafunga nga alefwaya maisha ati yake. apokololeko ubumi Kama bwakwe iko napenda sema wokowe kwa maisha ichakubalilapo yake, kya kuanzia ena hapo, yeye. afwile kuyaikata umwine Anafai ulya kwenda kubamba ule mwenyewe uwamukakile ubumi ule bwakwe alimubambia na maisha ena yake amukake na Elo nga yamufunge amukaka Sasa kama Elo nomba namufunga, engile nomba Sasa, munchende mulya mwine ingie sasa mule mufurashi, umwafita mule elo mwagiza, asende ubumi bwakwe abebe nokuya sasa nabo maisha yake ende nomba nayo. ichakubalilapo ni Sasa, deliverance cha kuanzia hapo seke ni deliverance Ni deliverance. ukukakulwa Kufunguliwa. nishi muntunse Seke mwana- mubumi bwakwe mu maisha mulafwaikwa yake, ekyakubalilapo kunastahili kya kuanzia ukuba hapo. uwakakuluka kuya mwenye kufunguliwa ekyakubalilapo Cho kya kuanzia nishi nga hapo. wapokelelako Seke fesi kama ukukakulwa unapokea hapo mbele mu fintu ifine kufunguliwa, ifyakutangira mu pantanshi vitu vile vinachokutangulia apo pene pambele, ulubuto mpaka pale nuru lwalaisa nomba itakuya sasa. nomba nga Sasa uli kama uwakakwa uko mwenye kufungiwa, nangu nga ulubuto na lwaisa kama nuru tapali inakuya, nangu kamo hakuna hata kamoya. ako ulubuto lwalachita Pale nuru itafanya. nishi ukashala fye Wewe utabaki nukuchula hapa ifyo tu fine kuteswa mpaka kanshi vile. chifule Kumbe wakakulwa inafai kufunguliwa panuma ya kukakulwa nomba kisha elomba kufunguliwa ulubuto sasa nalwena ndio sasa nuru lwafika nayo inafika wilanda ati usiseme shaba uwakakwa oh, mishika lake wa nga kufungiwa. tawali uwakakwa Kama ukaleke wa ninshi kufungiwa. pali nomba apa Seke, tulelanda hapa apa tuko nasema nga hapa. fyonse fyotontonkanya Kama vyote vile nga unawazaka, filachitika kama vinafanyika. nomba Asa. ifi ulemona ati tafilechitika hivi uko unaona sema fyonse vifanyike fyolekabila mu bumi Vyote vile unapenda fili maisha, fye fyakosakosa vitu vya nguvu ninshi nguvu. uli Seke uwakakwa uko mwenye kufungiwa nomba lelo sasa leo twalakaka fesi satani omwine tafunga mbele shetani ye mwenyewe twalamwingirilako mu nchende yakwe Tutamwingiliria mufashi yake ena alasangwa mu nchende umwafita Yeye fititi jikutaka mufashi nomba kule naifwe kuingiza sana. bene Sasa na twalabomfya shetani omupashi wa mushilo Tutatumikisha Roho ukuba Mtakatifu ichisaniko kuya ichalatusanikilako mwangaza. pantanshi Ile itakuangazia kwa nokuya pambele, mwingirilako na mu kwenda nchende mulya mwine kumwingilia mule omwafita mufashi, mule omwafiseme mwagiza, mule nokuya kuchama. mukaka mulya Na kwenda mwine kumfunga elo mpaka tupoke mule, obumi kisha bwesu kuokoa maisha nokwambako yetu, na ukuya kwanza kokwenda. ebushiku bwa lelo Njo siku ya leo kanshi pamulantu wamapepo kumbe juu ya maombi bonse twalaba abayipekanya she bote tutakuwa benye kujitayarisha kibe niiwe ikwe ni weye na ine na mie bonse fye she bote tu. twalaba abayipekanya bwino Tutakuwa benye bwino kujitayarisha mzuri mzuri kukupepa kukuomba nokutamfya efibanda na kufukuza okutamfya mampepo, emipashi na yakowera kufukuza mampepo kutamfya mchafu, fyonse efi kufukuza bifyatwimininako vile vyote vibaya vinacha ifilelenga kutusimamia obona hapo, ushi mu vile bumi viko bwesu nafanisha muharibifu fyonse maisha twalabitamfisha yetu. Vyote okutali tutavifukuzia elo nombapo mbali. Sasa mwalamula pale, nomba mutaona tukama nomba sasa, kulatwalira nomba tutaanza sasa kuendelea mzuri mzuri ati nakube olubuto Asema kuwe n'olubuto nuru, lwabako na nuru apo ikakuwa pene hapo. Mpaka pale, lesa abika nomba omutende mu Mungu bumi akaweka bwako sasa salama kanshi maisha na yake. iwe kumbe na weye chifula obikeko omutende mu inafaa bumi iweke bwako ko salama maisha walayibikila yako omutende utariwekea kano fye salama bulelo ni leo hii walatamfya festi utafukuza icho mbele chine kile ichi chilikiwe chenyewe, kile pantanshi kinesha kukwampeshe pambele ichilele ngati kile omutende kikunafanishisha sema salama ufilikwe mu bumi bwobe ishindakane mu maisha yako walachitamfya elo nomba utakifukuza n'olubuto njo sasa na lwalafika nuru mu bumi itafika sasa mu maisha intanshi tatulatwalirira ku mapepo avant tuyaendelea kumaombi pantu lyonse fye juu wakati yote tu, amapepo ayene maombi yo yenyewe yalafwekano fye n'omutuulo inapendezaka tu paka na sadaka amapepo maombi nishi amapepo apo abula fye seke omutuulo maombi pashipo sadaka enshita shimo seke mawakati ingine ah, tayibomba aitumikake kanshi mwalampera ku fesi tumutuulo elo kumbe nomba mutenipatiako mbele sadaka njo sasa twingile nomba mu mapepo tuingie mu maombi senu mumpere abakwete kuyeni munipachie bale beko nayo. Hata huku mnawezi tu kushimama ni unakuya, hakuna mambo kama huko huku hivi unawezi tu kushimama unachungia mpaka huku niko nakuya. Sasa niko nenda tu napita mote mote ni unapita. Ba Joseph muli kwisa? Re Jose uko Nangwa wapi? maashazi, Baasha beko wapi? Eh, Ndio. Pele mfesu uyu Mike uyu mwamu uyu. Nishikana nono fyende fati mwipusheko. Imina festi. Apa wishire mukutula fyempya. Wampele mpye fyu maboko. Apo pene na umfwa ninshikwati chintu ichatalala. Chintu chimwe ichatalala nishi ichatalalisha fye sana. Echo ngumfwile. Nomba panishi nderi pushati. Bushe uyu mtulo washani uyu musango. Apo pene na umfwe ishuri ya kwalesa renje batse. Ubumi bwakwa uyu mulumendo. Ninshita waba muri ena. Ubumi bwakwe buri kung'anga. Kuri ng'anga imwe ifi. Ero nomba ekwashala ubumi bobe. Ninshi barya abantu barya kuri ifintu ifyo babika mu mubiri wobe iwe. Ifyapala ninshi ifyo fintu ifyo. Chafuna kwise chomo. Ninshi efilo kona wilako. Kuri ifintu ifyo wasendele kung'anga. Nomba ifyo fintu ifyo filelenga omubiri wobe nomba okutalala. Filelenga nangu ubumi bobe okutalalira fye. Ero nga tauchenjele kuti wadabwa fye wafwa n'okufwa. Ni, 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 i, ichingalengo, i, na, nangu okuleta enfwa mu bumi bobe. Fintu ifyo wasendele kuri barya batata pamulandu wa kuwamyako. Ifyo fintu ifyo efyalenga nomba omubiri wobe kulatalala. Efyo nsangire nshita wachilatulapo omutulo apo. Ninshita kuri musango. Finshi kanshi wasendele ku ng'anga? Sanina shabwa. Ati? Sanina sabwa. But tawailepo ku ng'anga kuyasendako efintu pamulandu wa kuwamya iwe. Ku ng'anga shaireko. Oh, takwaba omuntu wa kuwamyako iwe. Awe. Takwaba uwakuwamyapo iwe. Papa, balume bandi. Ah? Balume bandi, twaliyapo ku ng'anga. Imwe tamwaile ku ng'anga imwe? Ah? Ee. Nomba iwe ninshi ulekanya? Oh, elo naibukisha. Ninshi ici tulacita ati cimfulumfulu ca busesemo, ninshi e confusion, mumfwa ati confusion, pantu Lesa ngalelanda icintu, ninshi teti akulekelela panono ati ena nifishiba. Awe, ena Lesa alalanda fye, wadawa limita ulipo, pantu Mupashi wa Mushilo. Ninshi ing'anga iyaikela ati ndekuwamya iwe, ico cine ico akupela ico, ninshi nacitalalika umubili obe, ninshi umubili wonse nautalala obubi. Nga taucenjele, ninshi ku hospital kuti balanda ati BP naifika fye nangu on zero, ninshi BP ukwikila obubi. Ninshi mwakulacita nga mwaya nangu ku hospital ifi, baya kupima ifi, ninshi basanga ati BP naipona obubi. Ninshi kulaumfwa kwati mu mubili muli ifintu ifileenda, ninshi ukumfwa kwati taulipo, kwati ulunshingwa, kwati aulemona buno pantanshi, kwati ni fubefube fye pa menso. Ninshi fishinka? Kishinka ifyo ngufwa. Fishinka? E mukwai. Ninshi efyo ulefa, ninshi ifi fintu ifi, ninshi fintu ifyo wasendele kuli uriya tata, uriya takupela ifintu ifisuma. Ndekwebapo fye, ninshi tafyali ifisuma, pantu ine ifyo ndemona, ninshi alikupeleko ifintu ifyapala kwati imishila, elo kuya ipika, kulasamba no kulanwa. Efyo mwachitile, ninshi mwamba kulanwa elo no kulasambamo, ninshi apo pene ubumi bobe ekuyaingila nomba kuli balya batata balya no balekubomfyako iwe. Nomba iwe ulesanga tikachi nine ndinganisha, awe, ninshi ubumi bobe buli uko kwine palefwaka nifyo deliverance yakosa, elomba walamona ukutwalila nomba pa bumi. Efyo nsangile, ninshi inshita wampela omutulo ifi, naumfwa fye kwati ni ice, ice wabika mu maboko, elo naesha ukwipushako Lesa, bushe cinshi ico wabikile mu maboko yandi? Apo pene naisa sanga ati hey, ici cene ici ni mupashi wa mfwa, mupashi wa mfwa. Ninshi kuli icintu cimo icibi sana icakuminapo iwe pamulandu wa kucusha fye, pantu bali abantu baumfwene nabali abene abale kucusha nokwishibana bwino bwino ati kanshi tumucite ifi, elo bakucita nomba ifi nefi uleumfwa apa kano fyo deliverance, elo nomba nokuluka fyonse ifyaingila muli iwe, elo mba ukamona nomba situation ikachinje nokulaikala nomba omutende. Ndefa ndipusheko first abana benabo, kuti mwangimininako. Na imwe inshita mupitile mukwisa mpela umutulo, apo pene mwampele ifi umutulo mu maboko, namona umulopa waitika opene, umulopa uwingi waitika nokwitika. Elo naisa ipusha, bushe uyu mulopa wanshi? Ninshi pa mutulo apo pene apo paisa moneka nomba umulopa waitika, umulopa uwingi. Elo nomba munshi fye umo naisa monamo umwanakashi, elo uyu umwanakashi alelanda shana ati awe, baprofeti nangu bakasesema, ninshi ine ewiminina uyu mwaume ukushitwalila mu bumi bwakwe. Ninshi mwanakashi nteti ndanda ati namayo au mukashi fye efyo alemoneka, ninshi mukashi efyo alemoneka fye pamenso. Ena ati nine ewiminina uyu mwaume uyu mu bumi bwakwe ukushitwalilila. Apa ndemwipusha ati nomba cinshi kanshi ico ukonkele mu bumi bwakwe? Ena ati ine nalyupilweko kuli ena, uyu muntu angupilepo, nomba nokunjipaya eba njipeye. Bushe kwali ekwali umwanakashi uwafwile kumobe? Abakubalilapo ebafwile. Nomba ulya umwanakashi ifyo alelanda ati ine nshafwile, ine balinji.